Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Қырҭтәыла иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа Сабина Махели Мариа Волошкевичи. Абҵарамза 10 рзы аԥсуа милициа 100 шықәса ахыҵуеит. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа рымшныҳәа аламҭалаз арҵаратә центр аҿы имҩаԥысит «Аԥсны афырхаҵа» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Иааиуа аӡынра ҳазыхиоуп ҳәа рҳәоит Аԥсны афымца нхамҩа аусзуҩцәа, аха убас шакәугьы дара рҿаԥхьа ицәырҵуеит ауадаҩрақәа рацәаны. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы ирылацәажәеит ҳаамҭазы аҵара-ааӡара асистемаҿы иалагалатәу аԥсахрақәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Қырҭтәыла иҟоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахаҭарнакцәа. Есымшатәи акоординатор Сабина Махели абжьгаҩ Мариа Волошкевичи. Аиԥылара иара убасгьы иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Сабина Махели атәыла ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит аиԥыларазы. Иагьазгәалҭеит дара хықәкы хадас ишрымоу ауааԥсыра ацхыраара рыҭара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит анаҩсгьы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәеи дареи русеицура ишацҵахо. Сложившихся реалий, это очень важно. Мы это на самом деле ценим, потому что речь идёт о десятках, о сотнях людей, которым вы конкретно помогаете. И вам, конечно же, за это большое спасибо. На что можно было бы обратить внимание, несмотря на сложности, которые существуют, на разность позиций между нами, грузинской стороной. Вот руководство Грузии зачастую говорит о том, что они готовы укреплять меры доверия. Вот они там об этом говорят. Но это неплохо, если они в этом ключе будут работать. И в то же время мы видим, как они блокируют реализацию конкретных наших проектов. Недавно это было с детьми, с спортсменами где-то произошло, да. Сейчас вот мы сталкиваемся с проблемами, связанными с запуском Сухумского аэропорта. Они это решение тоже блокируют. Сложно очень понимать такие вещи. С одной стороны, провозглашать одно, потом делать другое. Так мы будущее построить при таких подходах будет очень сложно. Фактом остаётся то, что мы соседи. Да. Мы же соседи, правильно? И это факт, который признают все стороны. Ну и какие-то нормальные отношения у соседей должны быть. Нормальные. Может, там не дружеские, но нормальные отношения. Вот для того, чтобы они были нормальные, руководство Грузии не должно предпринимать усилия по блокированию гуманитарных проблем, экономических проблем. Нам и так сложно живётся. Мы же тоже свою работу проводим, и мы называем причины, по которым тот или иной проект не реализуется. И мы будем называть вот позицию, в том числе грузинской стороны. Это не будет приводить к увеличению симпатий между людьми. Поэтому вот в этих вопросах тоже нужно, чтобы ваш голос был ещё более громким и отчётливым. А вопросы, связанные с ковидом, понятно, проблема важная, она, видимо, долго ещё будет эта проблема существовать. Мы противостоим, но, конечно же, с благодарностью примем помощь. Любую. Там, это может быть материальная помощь, это может быть помощь медикаментами. У нас есть определённый дефицит медикаментов, медицинское оборудование, врачи. Мы не перестанем никогда общаться с представителями европейских институтов или мировых институтов, потому что мы хотим быть открытыми, мы хотим, чтобы нас знали. Мы хотели бы сегодня с вами тоже поговорить, как вы думаете, какие приоритеты, где нам надо ещё больше сотрудничать, где есть такие возможности, где мы можем как международники тоже помогать. Здесь, в Абхазии, есть наши коллеги, которые работают везде в Абхазии. Там есть разные проекты по разные линии. Наше агентство ПРООН, про развитие, это занимается ФАО, которая работает особенно в сельских хозяйствах с фермерами. Там есть ООН «Женщины», которые особенно с женщинами работают, ЮНИСЕФ с детьми. УВКБ особенно тоже посмотрит с людьми, они особенно в Кальском районе работают, ну, тоже в других районах, и они все по свой мандат работают, и мы хотели бы с вами сегодня посмотреть, как мы можем ещё побольше там сотрудничать. Тҟәарчал араион ахадараҿы атәыла ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит аилацәажәара. Уи иалахәын ақалақьи араион ақыҭақәеи рхадацәеи, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Урҭ рықәгыларақәа рҿы жәымзы ирылагӡан анхамҩатә усуреи, абиуџьет анагӡареи, ашәахтәқәеи, аепидемиологиатә ҭагылазаашьеи, афымцалашара аԥара хшәаареи, акриминогентә ҭагылазаашьеи рзы аҳасабырбақәа ҟарҵеит. Тҟәарчал араион анхамҩатә усхк ҳазҭоу ашықәс жәымзтәи аусура аҳасабырба ҟаиҵеит араион аекономика ҟәша аиҳабы Паата Шьониа. Иахьазы Тҟәарчал араион аҟны аус руеит 20 еиҿкаареи анаплакқәеи. Урҭ рахьтә жәба ареспубликатә хатәраҿы иҟоуп, ԥшьба муниципалтәқәоуп, быжьба хатәуп. Зыӡбахә ҳәоу аиҿкаарақәа аалыҵ еикәыршареи амаҵзурақәеи еишьақәдыргылеит 116% инацны. Уи иартәоит 55 миллиони 760 нызқь мааҭ. Иазгәаҭаз 40 миллиони 862 нызқь мааҭ рахьтә. Жәымзы ирылагӡан араион ауалафахәы афонд иартәеит 10 миллионки 7 нызқь мааҭ. Иҳаҩсыз ашықәс азы уи ишьақәнаргылеит 17 миллион мааҭ. Араион аҟны абиуџьеттә еиҿкаарақәа рҿы аус зуа 331-ҩык ыҟоуп. Урҭ бжьаратәла руалафахәы 10 нызқь мааҭ рҿынӡа инаӡоит. Тҟәарчал араион аҟны ргыларатә усурақәа зегьы мҩаԥнагоит Тҟәарчал ргылара. Ари анаплак аҿы аус руеит 68-ҩык. Урҭ руалафахәы бжьаратәла 22 нызқь ыҟоуп. Араион аҟны иҟоуп 426-ҩык хаҭалатәи анаплакаҩцәа. Иарбоу аамҭа иалагӡаны аалыҵ еикәыршара нагӡоуп 89% инацны. Тҟәарчал араион ахадара афинанстә ҟәша аиҳабы Анела Имхааԥҳа дазааҭгылеит жәымзы ирылагӡаны араион аҟны абиуџьет анагӡашьа. Лара лажәақәа рыла, 2021 шықәсазы аҭыԥантәи абиуџьет алагалақәа 114% рыла инагӡоуп. Планла 14 миллион мааҭ ахьарбаз 16 миллион мааҭ аланагалеит. 50% рыла инагӡоуп ахашәалатә шәахтәқәа, 62% рыла адгьыл азы ашәахтә, 117% рыла амазара азы ашәахтә. Имхааԥҳа илҳәеит, планла 120 нызқь мааҭ ахьарбаз аҭыԥантәи абиуџьет иаланагалеит 15 нызқь мааҭ аҳәынҭқарратә баџь. Аҭыԥантәи абиуџьет аныхрақәа 92% инареиҳаны рыла инагӡоуп. Планла 132 миллион мааҭ ахьарбаз иныхуп 122 миллион мааҭ. Ачымазцәа, аинвалидцәа зылшара аԥку рыцхырааразы 705 нызқь мааҭ азоужьуп. Афымцалашара ахә ахшәаара шцо атәы аилацәажәараҿы иҳәеит Тҟәарчал араион афымца станциа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Герман Карчаа. Иагьазгәеиҭеит, жәымзы ирылагӡаны Тҟәарчал араион аҟны алашара ахәԥса ԥшь-миллионк инацны ишеизгаз, ақалақь аҩныҵҟа миллионк еиҳаны. Герман Карчаа ишазгәеиҭаз ала, ақалақь иаҿырԥшны ақыҭақәа рҿы афымцалашара ахә еиҳа иахыршәаауеит. Аха ас еиԥш аҭагылазаашьа зехьынџьара иҟаӡам. Афымцалашара азы аԥара зымшәо ауааԥсыра рцәаҳәақәа хырҵәоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ас еиԥш азнеишьа ԥсыхәа змам акәны дахәаԥшуеит, ауааԥсыра алашаразы ахә ахшәаара иалагарц азы. Алашара иадҳәалоу апроблема Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо проблема хьанҭаны иҟоуп. Уи апроблема ахьы уажәраанӡа ҳзымаиааиӡац. Аӡәы ихы-иԥсы дашьҭоуп, аԥара шәаӡом, егьи ихы-иԥсы дашьҭоуп, аферма ргыланы имоуп, егьырҭ абжеиҳараҩык афермагь рымам, кагь рымам, алашарада инхарц егьрыгӡам. Убыс ауп азҵаара шыҟоу. Ақыҭа дуқәа рҟны ауалқәа ахьыҟоу, абра аҵәа, абри ақьаад сыман сцо. Аӡәгьы игәра згаӡом иалҵӡом ҳәа зҳәо, иалҵӡом ҳәа зҳәо аҵара зҭахым иоуп. Иалҵуеит. Ишәырцәоит, еиҭашәырцәоит, ҽазнык ишәырцәоит. Нас иалҵуеит. Даҽакала иалҵӡом ара аусура. Ианаҟамла, иҳаԥсахуеит ақыҭацәа реиҳабцәа. Ус ауп ишыҟоу, ус ауп ҳмилаҭ ишырҭаху. Аус зуаз рымаҵ иуеит. Аус рымаҵ ура зҭаху, аус иҳаруеит ауаа, амилаҭ рымаҵ ура. Изҭахым иҩны ақәарахь дцоит, ииҭаху ҟаиҵоит, амаҵ зуа днаган даҳҭо. Ҵыԥх аурыс иҳаиҭеит х-миллиардк рыхә. Уи аԥара ҳамшәаӡеит. Иахьа ишәҳалагылоуп ҳнапы ас, иҵегь ҳаҭ ҳәа. Ари иаҟәыҵуеит ҳаҭара. Ари проблема дуны иҟалоит, аперспектива ҳа ҳшаҿу ала иҟаӡам. Атәыла ахада дҵангьы ақыҭақәа рхадацәа рҿаԥхьа иқәиргылоит ари аус аганахьала ахылаԥшра дырӷәӷәарц. Алашарада ҳанхоит ҳазегьы. Ари умшәар ана иуоуӡом. 40 капеик иахьа иҟоуп, хәышықәса рыҩнуҵҟала ҩ-мааҭк рҟны инеиуеит. Асчиотчикқәагь ҟалоит, изымшәаз алашарагьы иауама, егьиауам, ус ауп ишыҟало. Аҳәынҭқарра аргылара ҳҭахызар, ус ауп ишазнеитәу. Алимит нҵәеит, алимит, атрофеи нҵәеит, ҳалгеит, иаҳҭиит, иаҟаӡам уаҳа. Инеиқәҵа-ааиқәҵа акәымкәа, начальник милициа дабо? Ара дтәоуп, ара дтәоуп. Налоговая инспекциа дабаҟоу? Аштаб ара иумами уара, энергетический штаб? Шәынҽыжәланы шәпроблемақәа аӡбара шәалагоуп. Афымца иадҳәалоу апроблемақәа. Убыс ҳаицхыраароуп, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ҽа хәшәык ари амаӡам. Абра итәоу зегь алашара роурц азыҳәан, аҳақьым иус ҟаиҵарц азыҳәан, арҵаҩы иус ҟаиҵарц азыҳәан, ачар зырц азыҳәан алашара ҳҭахуп. Убри аус шәазымнеир ииашаны, егьҟалаӡом. Ачагьы ҟалом, аҳақьым иусгьы ҟалом, аҵараиурҭа усгьы ҟалаӡом. Абра ҳааины ҳаҟоуп, ижәдыруазаап. Тҟәарчалаа иахьа ишәымбеит, уи азнеира ианаҭаххо, шәазнеиуеит, шәагьаиааиуеит. Убри азыҳәан изысҳәо. Ара узымиааиуа ҳәа егьыҟаӡам. Уи акәым, аӷа шәиааит, амацәаз шәҭакны шәанимаз. Ари аума шәыззымиааиуа? Араион ашәахтә маҵзура аиҳабы Џьон Аршба иажәақәа рыла, 10 мз рыҩныҵҟатәи аизгақәа 112% шьақәдыргылеит. Зынӡа еизгоуп аплан иарбаз аасҭа 2 миллион мааҭ инареиҳаны, иара убас ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа 1 500 000 мааҭ еиҳаны. Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аиҳабы Арсен Биџьев акриминогентә ҭагылазаашьазы аҳасаб рба ҟаиҵеит. Иара иажәақәа рыла, 2021 шықәсазы ашәҟәы иҭагалан 23 шьауӷатә ус. Урҭ рахьтә иаарԥшуп 16. Биџьев иазгәеиҭеит, амҩатә ԥҟарақәа разгәаҭара иаҳа ишдырӷәӷәаз, убри иабзоураны ирацәаҩуп иааныркыло амашьына рныҟәцаҩцәа. Еиҿҳарԥшуазар, 2020-тәи ашықәсазы 255-ҩык ракәызҭгьы ашәҟәы иҭагалаз, сынтәа амҩатә ԥҟара еилазго ҳәа ахара рыдҵоуп 1352-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа. Араион аҟны ачымазара ҿкы иахҟьаны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалам. Тҟәарчал араиони ақалақьи рҟны зынӡа ачымазара рхыргахьеит 1135-ҩык, уажәы амбулаторла аҽыхәышәтәра иахысуеит 15-ҩык ачымазцәа, ҽынлатәи астационар аҟны иҟоуп 10-ҩык, ахәшәтәырҭа аковид аҟәшаҟны 13-ҩык шьҭоуп. Иара убасгьы аилатәараҿы иазааҭгылеит аинвестициатә программа иадҳәало аусқәа рымҩаԥысшьа. Атәыла ахада ари азҵаара далацәажәо иҳәеит, ҳтәыла аҿиаразы еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡаразы аинвесторцәа шадыԥхьалатәу. Аилацәажәара ахыркәшамҭаз аихшьаалақәа ҟаиҵеит Аслан Бжьаниа. Аԥсуа ҳәынҭқарра анҳархар, аԥсуа милаҭ ҳанҳархоит. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳазмырхар, аԥсуа милаҭ ииаӡаауеит, ҳмаҷуп азыҳәан, адунеи ду аҟан ҳалаӡуеит, аӡәгьы ҳаимбаӡакәа, уаҩы изгәамҭаӡакәа, 30, 40, 50 шықәса рыҩныҵҟала ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡыр, ҳаргьы аперспектива ҳәа егьҳауӡом. Убри зегьы еидҳәалоу азҵаарақәоуп. Аӡәгьы шәгәы кашәмыжьын, Тҟәарчалнтәи џьара шәықәҵны шәцара анхара ҳәа аҭахӡам, иҟалоит аҭагылазаашьа Тҟәарчалҟа ианаауа анхара ҳәа. Анцәа ду иҳаиҭаз ауаа бзиа ҳаиҭеит, адгьыл бзиа ҳаиҭеит, ҳаҟара змоу маҷуп. Жәантә еиҵаны измаз ауаа рыԥсҭазаара еиқәдыршәеит ибзианы, избан акәзар, ахшыҩ ала иазнеит, азакәан ала иазнеит. Ҳәара аҭахума, Аԥсны иахьагьы иҟоуп апроблемақәа рацәаӡаны измоу ауаа. Аха ҳара ҳазҿу азҵаарақәа наҳмыгӡар, апроблемақәа змоу иҵегь рацәахоит. Иахьагьы дыҟоуп, уаҵәгьы дыҟоуп, агәҩара ду змоу, арыцҳара иақәшәаз, аҳәынҭқар инапы ахьынамӡаз аҭаацәақәа рацәоуп, ҳәара аҭахума? Аха ҳзынамӡазгьы апроблема шәаҳәара саҿуп, изыхҟьаз шәаҳәара саҿуп, ижәдыруеит ибзианы. Абарҭ зегьы ӡбатәуп. Нас ҽа зҵаарак сызлацәажәарц исҭаху, абри ахҭысқәа иҟаз абарҭ амшқәа рыҩнуҵҟала, ҳәара аҭахума, ҳауаажәлар роуп, аха даара иазхәыцтәуп, абри азы апроцессқәа ахалархәра аҭаху иаҭахыму. Ауаа убри зегьы еиҿызкааз, ауаа убри иашьҭаз, ижәдыруа роуп, шаҟаҩык гәык-ԥсыкала абри азҵаарақәа рышьҭадаз. Абри мызкы аҩныҵҟа апроцессқәа ҳазҿу аинвесторцәа раагара, крупные апроектқәа даара изҿлымҳан, иннакылақәазгьы ыҟоуп. Ҳаԥсҭазаара еиҿаҳкаарц азыҳәан иҳамазароуп аҭынчреи аилибакаареи. Аилибакаара ҳашьҭоуижьҭеи акыр ҵуеит, сара сааижьҭеи 50% инареиҳаны аправительство аҟны аус зуаз, ачиновникцәа анкьа аус зуаз нсыжьит, аӡәгьы исыламкьысӡеит. Нас изуз дҟалеит, иззымуз дҟалеит, аха иахьа уажәраанӡагьы, сара ари зысҳәо убри азыҳәаноуп, азҵаара ӡбаӡам, аҳәара сгәаԥхоит ҳәа акәӡам, азҵаара аидкылара азҵаара ӡбаӡам, егьымариаӡам аӡбара, ҳәара аҭахума. Аха ацәажәарақәа ҳаман аоппозициа рхаҭарнакцәеи ҳареи, аиқәшәарақәа ҳаман, ус азнеира ҳгәы иҭан, ҳнапы аҵаҳҩырц ҳҭахын ашәҟәы, иахьанаҳҵо абри иҟаз азакәанымтә азнеирақәа ҳаԥхьаҟа иҟаҳамҵо, аполитикеи амчи ала акәымкәа, хшыҩла, алхрақәа рыла, убыс ацәажәарақәа шҳамаз ауп абри зегь шыҟалаз. Ацәажәара зҟны мҩаԥаҳгозгьы аамҭала ҳәа иаҟәыҵын, ацәажәара рҭахымхо, ус ауп иахьала ишыҟоу, аха уи азҵаара ҳара иҵегь инаҳагӡалоит. Анаҩс атәыла ахада Тҟәарчал араион аҟны аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны зеиҭашьақәыргылара иаҿу обиектқәа дырҭааит. Иара хаҭала игәеиҭеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа. Араҟа аусурақәа зегьы иаарласны ихыркәшахоит, ахәышәтәырҭа ахархәарахь ирыҭахоит аԥҵарамза анҵәамҭазы. Анаҩс атәыла ахада даҭааит Арадонтә ӡы ахьыҵыҵуа аҭыԥ. Анкьа ара игылаз асасааирҭа 300-ҩык акуан. Уиаҟара рымҽхак ҭбаамзаргьы, иахьагьы аԥсшьарҭатә ҩнқәа аус руеит. Зныкала 30-ҩык рҿынӡа рыдыркылартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Аӡҭарч ҿыц, асауна, ахәмарырҭақәа уҳәа ҭаацәаныла уԥсы ушьартә иҟаҵоуп. Арадонтә ӡқәа ахьрыдыркыло ҩ-уадак азалхуп. Аслан Бжьаниа аинспекциатә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны даҭаан аҭагылазаашьа ибеит азауад «Зариа» иатәу аиҭашьақәыргылара зҭаху ԥасатәи аклуб. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Агәхаа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Никарагуатәи Ареспублика Ахадас Даниель Ортега иалхра инамаданы адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп. Ҳара ҳажәлар ҳаҭырла иазыҟоуп Аԥсни Никарагуеи реизыҟазаашьа. Агәра ганы сыҟоуп апотенциал ӷәӷәа змоу ахырхарҭақәа зегьы рҿы аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура аҩганкгьы рзы азҿлымҳара шамоу, уи ҳаԥхьаҟа еиҳагьы аҽшарҭбаауа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥҵарамза 10 рзы аԥсуа милициа 100 шықәса ахыҵуеит. Арыцхә аламҭалаз акадрқәа ахьеиҵарааӡо Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә арҵаратә центр ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа рымшныҳәа аламҭалаз имҩаԥысит «Аԥсны афырхаҵа» захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Арҵаратә центр аусушьеи иҭыҵыз ашәҟәы ҿыц ианылаз афырхацәа зусҭцәоу ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Бзиара шәымаз, аҩызцәа курсантцәа! Ауаажәларратә леишәа ахьчара, ацәгьоурақәа раанкылара, амҩатә машәырқәа ршәарҭадара аиҿкаара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара алмыршара уҳәа абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ирхықәкуп. Иахьа аҵара рҵоит акурсантцәа, анаҩс ауаажәлар рымаҵ руларц. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҵаратә центр аҿы ҳзанааҭ аҭакԥхықәра еилаҳкаауеит ҳәа рҳәоит акурсантцәа. Сара сгәаанагара иахьатәи амилициа раԥхьаӡа иргыланы иус инапы злаку атәы идыруазароуп, ауаа рганахьала иусқәа изахәҭоу еиԥш инагӡароуп. Азакәан идыруазароуп, хымԥада. Аҳәынҭқарратә арҵаратә центр аартын 1990 шықәса рзы. Уи аахыс 800-ҩык инарзынаԥшуа акадрқәа азыҟаҵаны иоурышьҭхьеит. Иахьа дара еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус руеит, аҵара рҵоит хышықәса. Иахьа иазыҟаҳҵоит аучастковыйцәа, аоперативтә усуцәа, аҳәынҭқарратә амашьынатә рныҟәцаҩра рганахьала аинспекторцәа. Хықәкыс иҳамоуп ҳара ҳаус ахаҳуа ашкол, аучебный центр аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра иаҵанакуа, абри еиҳаӡоу аус, аҵара ҭыԥс иаҳзыҟаҵаратәы, убас алшара ҳарҭар, аиҳабырагьы ҳадгылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, ари иахьа аҩныҵҟатәи аминистрра иамоу аҵаратә ҭыԥс иҟоу акоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵан 1921 шықәсазы, аԥҵарамза 10 аҽны. Усҟан еиду автономтә республикақәа еиднакылон Асовет ҳәынҭқарра. Уажәы Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп. Ари амш аагаразы аӡәырҩы аԥсуа милициа аусзуҩцәа хацәнамырха рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Убарҭ афырхацәа ирызкны ашәҟәы ҭнажьит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә арҵаратә центр. Уи еиднакылеит 28-ҩык афырхацәа. Урҭ рахьтә 10-ҩык ианҭаха ашьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Иахьа арҵаратә центр аҿы имҩаԥысит ашәҟәы «Аԥсны афырхацәа» аӡыргара. Фырхаҵарыла еибашьуан, фырхаҵарыла рхы аадырԥшит ақырҭуа-аԥсуа еибашьраан Аԥсны амилициа аусзуҩцәа. Иахьа амилициа 100 шықәса ахыҵра амш инадҳәаланы, раԥхьаӡа акәны, Аԥсны иҭымҵыцыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҵараҟәша иатәу арҵаратә центр, Смыр Витали Ҳазараҭ-иԥа ихьӡ зху арҵаратә центр анапхгаҩы Базильски Игорь Александр-иԥа ибзоуроуп, иаԥшьызгаз иара иоуп, иҭымҵыцыз уажәраанӡа Аԥсны афырхаҵа ҳәа хьӡыс измоу 28-ҩык, еиуеиԥшым ашықәсқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистрра аҟәшақәа рҟны аус зуаз амилициа аусзуҩцәа аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра ашьҭахьгьы. рахьгьы. Арҵара-центр аҿы ашәҟәы «Аԥсны афырхаҵа» аӡыргара зҽалазырхәыз акурсантцәа иазгәарҭон еиҵагылоу абиԥара рзы изҿыԥшуа афырхацәаны ишынхо зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Ашәҟәы иану аибашьцәа зегьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи уи аҟәшеи рҟны аус руан. Аԥышәа змаз, зус бзиа избоз, зус здыруаз, зыԥсадгьыл иҵегь амаҵ азызушаз, аибашьра ашьҭахьтәи ахҟьаԥҟьақәеи рыԥсҭазаара иаамҭанымкәа иҿахнаҵәеит. Абжеиҳараҩык рнысымҩа уанаԥхьо, угәи улаӷырӡи еилаҵәоит. Диит, аҵара иҵон, арра дыҟан, деибашьуан, даҭахеит ҳәа ада уаҳа акгьы ахьымӡеит, аха рыԥсҭазаара кьаҿ иалагӡаны ирылдыршаз ахәашьара цәгьоуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҳәынҭқарратә арҵара-центр аԥхьа ианаадыртыз аасҭа акурсантцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Уи зыхҟьо ҳара иахьа ара ҳазхәаԥшуа ахыԥхьаӡара акәӡам, ахаҭабзиара ауп. Ирацәоуп зҵара ззынамыгӡакәа иааныжьны ицо, избанзар, ара рлеишәагьы рҵарагьы ҳацклаԥшуеит ҳәа иҳәоит арҵара-центр аиҳабы Игорь Базилискиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи апрокуратура хадеи атәанчара ицахьоу азинхьчаратә усбарҭақәеи уҳәеи рыспециалистцәа аадыԥхьалоуп арҵаратә процесс. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Шьоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа. Иара иусураҿы аханатә аҭыԥ ҷыда ааннакылон аҭоурыхтә епос аҭҵаара. Шьоҭа Хьычиԥа илагала акыр ирацәан нарҭдырреи афольклори алитература аҭҵаареи рус аҟны. Аҵарауаҩ ду иааԥсара рацәан аҿар реиҵааӡара аус аҟны. Абиԥара рацәала иазыҟаиҵахьан афольклорҭҵааҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи. Инапхгарала аӡәырҩы акандидаттәи адоктортәи диссертациақәа рыхьчахьан ҳәа азгәарҭеит алахьеиқәҵаратә митинг аҟны иқәгылоз. Шьоҭа Хьычиԥа убасгьы дазааԥсон аԥсуа бызшәа аӡыргара аус. Иԥсадгьыл Аԥсны азы дпатриот дуун. Шьоҭа Хьычиԥа иԥсҭазаара иалҵра инамаданы адышшыларатә шәҟәқәа аарышьҭит Адыгатә жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә академиа, Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа Максим Горки ихьӡ зху адунеизегьтәи алитератураҭҵааратә институт, Ҟабарда-Балкариатәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахьӡала уҳәа убасгьы. Шьоҭа Салаҟаиа анышә дамардеит Гәыԥ ақыҭан. Шоҭа Хьычиԥа иеиԥш иҟоу аналагыла нахысоуп аԥсуа ҭҵаарадырра еиҳа амҽхак аныҭбааха. Аԥсны аҟынгьы иҟоуп иара ахатәы ԥҟарақәа. Аилыргаҩ дахьгылаша, аџьабаҩ дахьтәаша. Иахьа иалшон иҟазҭгьы аџьабараҟны атәара, Шоҭа Хьычиԥа иҵаҩцәа зегьы аџьабара иалатәон. Убысҟак абзиабара, убысҟак аҳаҭыр, убысҟак агәыбылра аԥхарра рызнижьит ишьҭеихылартә еиԥш, иаамысҭашәара, иуаҩра дарбанзаалакгьы изнула амҩаҟны хьаҳәа-ԥаҳәа рымамкәа имарианы аҭҵаарадырра ианыларашәа. Иара имаз адырреи, имҩақәҵашьеи, иажәа ахакышьеи, иажәа арԥшӡашьеи, аҵыс ашьапы ахьыԥҵәоу здыруаз, аха имархьааӡакәа, угәы умыршьӡакәа, уацәажәашьа иақәшәоз ауаҩ ҟәыш, ауаҩы ԥааимбар данҳаԥха, еиҳа-еиҳа иҳныԥшуа ҳалагашт. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥигоз алекциақәа, ҳаԥсуа институт аҟны аҿар аҭҵаарадырра мҩа ианылоз, уимоу Аԥсны анҭыҵ аҭҵаарадырратә конференциақәа цаны Шоҭа Хьычиԥа иӡбахә рҳәазар, агәырқьҳәа игылан ажәлар рнапы инаркуан. Шоҭа Хьычиԥа хӡыргара иашьҭамыз уаҩын. Акандидат диссертациа анихьчоз, иалшон иҟазар, абри иаразнакала адоктор диссертациа аҩаӡара ихаҳҵартә иҵаулоуп ҳәа рҳәон. Аҟәатәи арҵаҩратә техникум даналга, ихы дақәгәыӷуа, цхыраарак имаӡамкәа Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҟны дцан адокументқәа алеиҵеит. Сталин ихаан. Даара ашәара аныҟаз. Уатәи ауниверситет аҟны аԥышәарақәа зегь бзиаӡаны иҭиит, хәба-хәба акы заҵәык ада. Аимак-еиҿак ҟалеит, абри хәба имоуӡеит. Аха иҟыбаҩ идырра изакәу збаны, арҵаҩцәа, апрофессорцәа еизан, иуҭаху Аԥсны акәым, Асовет ҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо ирҳауа аҵариурҭа ӷәӷәа нацәак ԥышәарада уҭалартә иҟаҳҵоит ҳәа. иара дгьежьит Аԥсныҟа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет анапхгара, апрофессор рҵаҩратә еилазаара, аспирантцәа, астудентцәа, арҵареи аҵарадырреи знапы алаку зегьы рзыҳәан гәырҩа дууп иахьа абраҟа иҟоу. Сара сзыҳәан даараӡа ихьанҭоуп, избан акәзар, урҵаҩ ду, гәык-ԥсыкала, зхы иамеигӡаӡакәа, абык еиԥш, амҩа уқәҵара иацәымаашьоз, иузааԥсоз ауаҩы ихцәажәара. Шоҭа Хьыча-иԥа саргьы иара истудентк иаҳасабала данысгәалашәо, ауаҩы тата, ауаҩы ҟәымшәышә, зқьҩыла астудентцәа зааӡаз, урҭгьы зегьы ауеиԥш ыҟоуп. 20-25-ҩык астудентцәа ахьтәоу иҟалалон, ҳанамхацәажәозгьы алекциақәа анцоз, аха зыбжьы ааҭыганы, иаӷьны, иуацәҳаны иуқәыцәҟьо уаҩӡамызт. Уара шәааӡырҩызеи, шәанаџьалбеит, ак шәҵар ҳәа шәшәома иҳәон. Абри еиҳаз ахааны астудентцәа рганахьала иҳәаӡомызт. Уи згәаламшәо, еиҳабацәоу иҵегьы астудентцәас имақәаз, иахьа уажәраанӡа иԥсҭазаара далҵаанӡа напхгара зиҭоз, акурстә усумҭақәа, адипломтә усумҭақәа зирҩуазгьы ргәалашәараҿы убасоуп дшаанхо. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа еицырдыруа аԥсуа фольклорист, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, акритик, алитератураҭҵааҩ Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟа иԥсҭазаара иалҵра инамадан иуацәеи иҭынхацәеи дрыдышшылеит. Адышшылара атекст аҟны ҷыдала иҳәоуп. Гәалсра дула срыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара знашьоу, адунеи зыхьӡ адыруа аҵарауаа, афольклористцәа ируаӡәкыз аҵарауаҩ ду Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟа иуацәеи иҭынхацәеи. Аԥсуа ҭҵаарадырра дацәыӡит ааԥсара ззымдыруаз, зыҭҵаарадырратә усура ганрацәала еибыҭаз, баҩхатәра ду злаз аҵарауаҩ ду. Иара иусумҭақәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит аԥсуа ҭҵаарадырра аҿиараҟны. Ицхыраагӡа духоит аԥхьаҟа игылоу абиԥарақәа рзы. Шоҭа Хьыча-иԥа Салаҟаиа аԥсуа жәлар ргәалашәараҟны даанхоит зхы-зыԥсы аԥсуа ҭҵаарадырра, акультура арҿиара иазкыз иналукааша аҵарауаҩ иаҳасабала ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә адышшылара зҭамыз. Шәарах Ԥачлиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә акомедиатә театр аиҳабы инапынҵақәа рынагӡара аамҭала идҵоуп Адамыр Станислав-иԥа Гәынба. Акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, ари аус шымариам, уи анагӡараҿы ишаҭаху аҭакԥхықәра. Атеатр аҿы иӡбатәу азҵаарақәа маҷым ҳәа азгәеиҭеит иара. Адамыр Гәынба Гәдиса Агрба иҭабуп ҳәа иаҳәа аусеицура дшазыхиоу атәы иҳәеит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы аиԥылара мҩаԥган. Уи иалахәын уаанӡа аҵара ҟәша аиҳабыс аус зухьази ашколқәа рдиректорцәеи. Дара ҳаамҭазы аҵара-ааӡара асистемаҿы иалагалатәу аԥсахрақәа ртәы иалацәажәеит. Атема иацылҵоит ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыԥҳа. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра агәҭакыс ирымоуп аминистрра аҩныҵҟа ԥасатәи аҵараҟәша аиҳабацәеи ашкол адиректорцәеи злахәу ахеилак аԥҵара. Ахеилак аҩныҵҟа ирзааҭгылалоит аҵара-ааӡара асистемаҿы иҟоу еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, урҭ рыӡбараҿы мҩақәас иазалхтәу. Убри хықәкыс иҟаҵаны Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи аԥышәа ду змоу арҵаҩи, акыр шықәса Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабыс аус зухьаз Александр Гәниеи реиԥылара мҩаԥысит. Александр Гәниа ирҵаҩратә ԥышәа дазааҭгылеит, аҵара-ааӡараҿы ихы иаирхәоз аметодқәа рзеиҭеиҳәеит. Ус иаарту урок амҩаԥгара аныҟаз усҟан уи ииашоуп, уи иаҳа еизакны, иҳәаны, егьин, ҿыҵаҟны имҩаԥаагон. Егьыс агәаҭарақәа мҩаԥаҳамгоз, ашьыжь шәааҩуеит, ашколқәа рахь ҳцон. Арҭ аинтерес рыманы иаҳамбарц иарбан школ, изҳәар ателефон, усҟан астол иқәгылаз акәын иҟаз, ирарҳәон, адәыгьы аҽны ҳнеиуеит ҳәа. Иаашьҭыҵҟан са сшоферын, азгьы смашьына служебный лҭарҭәаны, уажәы Ҷлоуҟа ҳцозҭгьы, Муқәа аӡә дынсыжьуан, Ҷлоу ҽаӡә дынсыжьуан, Ҭхьына дынсыжьуан, Алтаф даҽа дсыман дцон. Нас ааигьежьны, рызегьы ашьҭахь исымазар, ԥшьба-хәба школ мышкы иҟаз аҭагылазаашьақәа. Нас ргәырҽанӡамкәа снеиуан. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит ҳәа, избанзар, аҵара-ааӡара асистемаҿы иҟалароуп аԥышәеимдара. Ҳалацәажәарц ҳҭахуп еиуеиԥшым апроблемақәа, иаҳҳәап, ааӡара апроцесс иахьа ҳалацәажәоит инарҵауланы, ишеиҿкаатәу акласс сааҭқәа, ааӡаратә сааҭқәа, аԥсуара маҭәар ҳалацәажәоит, иаҳҳәап, ишеиҿыркаауаз, иарбан знеишьақәаз ирымаз акыр шықәса аус зухьоу адиректорцәа, аспециалистцәа, убри аҩыза азҵаарақәа иахьа ишьҭаҳхит. Иҵегьы еиуеиԥшым азнеишьақәа цәырнагоит ҳәа соуп абарҭ аиԥыларақәа. Уи азы иҵегьы иацаҳҵоит ҳара ҳаиҿцәажәарақәа, инарҭбаанагьы абас иалахәхоз зегьы ааизганы, абас аҵарауаагьы налаҵаны, абас иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы иара убас имҩаԥысит ҿыц иҭыжьуи еиҭаҭыжьуи ашәҟәқәа рӡыргара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аусуратә тетрадқәеи аԥсуа бызшәа аҵаразы ацхыраагӡатә шәҟәы, «Еицаҳҵап аԥсуа бызшәа» захьӡу, «Лабҿабатәи ахархәагақәа» уҳәа. Арҭ ашәҟәқәа ҭыжьын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи аминистрра ацхыраарала. Дара ахәыҷы дазхьанарԥшыртә еиԥш ԥшшәы рацәала иҩычоуп. Уи инаҷыдангьы ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп. Уажәы иҭыжьны иҭрыжьит аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рзыҳәан аҩбатәи акласс актәи ашықәс аҵара. Арҵагатә методикатә комплектуп. Ари иара ахаҭа арҵага ашәҟәы ыҟоуп, ара арҵаҩы изы ашәҟәы, иҵегьы аусуратә тетрадқәа ҩба ыҟоуп актәи семестр азы, аҩбатәи семестр азы. Уи адагьы ара иацуп иара арҵага шәҟәы иагәылоу асахьақәа, абас еиԥш иҟоу асахьақәа, ара иара ашьҭыбжьгьы ацуп, абарҭ QR-кодқәа, ателефон ақәдырԥхоит ахәыҷқәа, убригьы ателефон иаҳа абри арҵаратә аусугатә маругас ирымазаауеит, избан акәзар, егьа иаҳҳәаргьы, зегь дара роуп, ахәыҷқәа ртелефонқәа дара, нас, аусугатә ҟазшьа амазароуп. Убри азыҳәан абри иацуп. Сусана Кәарҷиаԥҳа акыраамҭа аус адылулон иахьа иҭыжьу аԥсуа-аурыстә жәар. Иара рхы иадырхәарц рылшоит аԥсуа школқәа реиԥш аурыс школқәагьы, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа. Аибашьра ашьҭахь, ишыжәдыруа еиԥш, нас, ҭагылазаашьа цәгьан, аурыс школ аҿы аусура салагеит. Ус сазхәыцит, абри иаҳҭахыҵәҟьоуп, усҟан саргьы сусура снарбеит убыс ишахәҭоу. Сара стәала альбом ҵәырганы, сахьаҭыхк альбом ала, убра иҭыхуа, егьиуа, абас, нас, аурок аҿы схы иасырхәо сҿаасхеит. Нас раԥхьатәи саԥсуа жәар ҳәа ахәыҷқәа ирызкны, нас, убыс акәын сгәы ишҭаз. Аха арҭ, нас, иаҳа исырҭбаауа салагеит, инахәаԥшуа, егьырҭгьы еилатәаны арҵаҩцәа, ари абас аурысгьы ажәақәа алабҵар бзиан рҳәеит, егьыс, нас, аҽарҭбаауа, иахьцалакгьы, в общем, ашәҟәы абыржәы иахьа, ишыжәбо еиԥш. Абри сара ианызба раԥхьа, лара атәым шәҟәқәа рҿынтәи асахьақәа гәылԥҟаан акәын лхы ишалырхәоз. Уа иҟаӡамызт аԥсуа ԥсабара, аԥсуа ԥсҭазаара аазырԥшуа асахьақәа. Дара убарҭгьы лхархәашьа, аурок аҿы сахьлылтәыз лхархәашьа анызба, избеит шаҟа ҳарҵаҩцәа рыцҳау. Акы укымкәа, акы ушьҭымкәан, абызшәа ззымдыруа ракәым, иара издыруаны, изаҳауаны ирнарызнаугогьы изакәызаалак ахәыҷы ибла иабаз иаҳа игәникылоит, илымҳа иаҳаз аасҭа. Абри аганахьала абри ашәҟәы лыманы дықәижьҭеи даараӡа акраҵуеит. Ари раԥхьатәи жәҵысуп. Раԥхьаӡа ирыуаз ажәҵыс иеиԥшуп. Иҭыжьу ашәҟәқәа рыбжьара иҟоуп Аԥсны акьыԥхь аҿы иҭыжьу реиԥш, иара убас Урыстәыла иҭыжьу. Арҭ ашәҟәқәа цхыраагӡоуп аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху рзы. Ада Алексеи-иԥҳа Кәарҷелиаԥҳа лџьабаа дуӡӡа зду ашәҟәы «Еицаҳҵап аԥсуа бызшәа» истандартым, уажәраанӡа даара имаҷны аԥсуа, иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчақәа инадыркны, мамзаргьы иаԥсуам аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху ауаа рхархәараҟны даараӡа иманшәалоу аудиокассетақәа, мультфильмқәа роума, исахьаркны асахьақәа зну, изҵарц зҭаху аԥсуа бызшәа аҵара ззырмариоу аматериал хазына ҳамоуп. Сгәыӷуеит, алҵшәа бзиала аус ауеит ҳәа. Уажәы Ада Алексеевнагьы илҳәахьеит, ҳахәаԥшып, хақәак аҟазар, иҵегьы аԥышәа иаҳнарбап, иҳарҽеишап, ҽазнык аиҭаҭыжьрахь ҟалап, аиҭаҭыжьра ҟалап, уи азы са садгылоит уи аус, ԥшӡала аус ауаат, иара ахаҭа хәыҷы игәаԥхаат, ажәароума, арҵага шәҟәоума, лабҿабатә хархәагақәоума, алфавитоума, зегьы бызшәа зырҿио хархәагоуп. Уи азы ҽазныкгьы исҳәоит, ҭабуп аредакторцәа аус зыдызулаз. Ҿыц иҭыжьу ашәҟәқәа иаарласны Аԥсны ашколқәа ирызшахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа аӡынра ҳазыхиоуп ҳәа рҳәоит Аԥсны афымца нхамҩа аусзуҩцәа, аха убас шакәугьы, дара рҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәагьы маҷӡам. Урҭ зыхҟьо ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Аԥснытәи афымца нхамҩа аусура аиӷьтәра алзыршо амзызқәа рацәоуп. Урҭ ируакуп амыругақәеи ашьаҟақәеи ацәаҳәақәеи ирыԥсахра аҭахны иахьыҟоу. Убри анаҩсгьы уажәтәи аамҭазы Егрытәи афымца станциа аус азыруа аӡҭачы акыр илаҟәуеит. Амшын Еиқәа афымцамч аинженер хада Ҭемыр Кациа иажәақәа рыла, дара ирылшоз зегь ҟарҵоит ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы, аха иҟоуп рымч изқәымхогьы. Жәакала аҳәара цәгьоуп, избанзар причинақәа рацәоуп. Ингургесынтәи аӡы мызкы иҳазхо-иҳазымхо убыс. Уи акы, ҳцәаҳәақәа уахьынтәи арахь алашара ҳзаазго урҭ уажәы аремонт ҟаларцны иҟоуп. Уи ҟало, аурысқәа иҳарҭо абарҭ зегьы-зегьы шыҟало макьана аҳәара цәгьоуп, аха имариахоит ҳәа аҳәара сзыцәгьоуп. Ареспублика ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәара азҵаара аӡбараҿы ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла. Уажәы Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәа ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аицәажәарақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аицәажәарақәа цоит, ҳаԥшуп, ҳгәыӷуеит. Уи ҟамлакәан ари Ачагәара ҳәа аремонт шықәсык зызуа уигьы ҟалашьа амаӡам. Уи ҟалар, уахьгьы аремонтгьы алагоит, убри ҳазыԥшуп. Ҳазгәыӷуеит иҟалоит ҳәа. Атрансформаторқәа, ацәаҳәақәа, ҳаҩныҵҟатәи адуқәа ҳахь иаазго акәымкәан, распределитель ҳәа ҳзышьҭоу. Уажә иаҳҳәап, Урыстәылантәи афымца лашара ҳарҭо иалагар, шәара ашьаҟақәеи ацәаҳәеи хышәшьхьоума, Гагра араион аҟны ашьаҟақәа ахькаҳаз? Шәазыхиоума афымца лашара адкылара? Ааи, уи абри ҟарҵеит, аҷкәынцәа рҿын, даара аус ду ҟарҵеит, аԥара дуӡӡақәа дыргылеит. Анеирҭа ыҟаӡамызт, убри аҟара аҭыԥ мацара, арыцқьареи амҩа аҟаҵара зегьы мацара даара акыр уи аус дуӡӡа ҟарҵеит, иҟаҵоуп, зегьы-зегьы еиқәшәоуп, ҳазыхиоуп. Ҭемыр Кациа иазгәеиҭеит, уажәы аамҭа-аамҭала афымца лашара шдырцәоугьы, уи ахархәара иахьазҳаз иахҟьаны ари аус ҳаԥхьаҟа ацҵара азҵаара шықәгылоу. Шишелиа-1 ҳәа Аҟәа абжа наҟ Гәырлаԥшь, Очамчыра араион зегь зықәтәоу абжа убри аҟара қәыӷәӷәарақәа амоуп, иаҳмырцәар, абри часы пик ҳәа 5 мшҟа иаҳмырцәар, аҭелқәа шныҵаҟа адгьыл аҟынӡа инеиуеит. Убри акәын авариақәа ҟазҵоз, изырацәоу ацәара ҳалагеит. Подстанциа, подстанциа подряд абас график ҟаҵаны, аподстанциақәа зегьы Очамчыра инаркны абра иапит, Аҟәа абжа, убри ауп зегьы, уахынлатәиқәа, уи уаанӡагьы иҟаз, уи зегьы аҵанакуеит. Ҳаԥхьаҟа Урыстәылантәи ҳаур хәыҷык иаҳа ҳаиӷьхоит. Ари Шишелиа-1 ҳәа ипроблема исҳәаз, Чагәара ипроблема исҳәо, ма уи ҟалаӡом, аха аҭыԥтәи атрансформаторқәа рықәыӷәӷәарақәа ишәасҳәоит, уи акыр бзиахеит. Аҭыԥантәи апроблемақәа иҟоуп, уи незаконныйқәа ҳзышьҭоу, убарҭ ҳарымиааир, ԥсыхәа ыҟаӡам. Урҭ ҳара иҳалшаӡом ҳамацара. Ҳара зегьы иҳахәҭоуп афымца лашара еиҷаҳарала ахархәара, аха ус зегьы ҳхы мҩаԥаагаӡом. Ианаамҭоу иаҳшәаӡом афымца лашара ахәԥса. Азин ҳамаӡамкәа алашара рацәаны изго амыругақәа ықәҳаргылоит. Абарҭқәа зегьы ҳанырҟәамҵ, фымца лашарала Аԥсны ауааԥсыра реиқәыршәара ҳаԥхьаҟа еиҳагьы иуадаҩхоит. Уи азы аенергетикцәа ахара узрыдҵаӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Ҭыԥқәак рҿы ақәыршҩы, ашьхарахь асы. Уахынла 7-12, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.